Anai là buổi giao lưu văn hóa Jrai in Finland. Jrai ở Phần Lan. Hiăp pă. Mọi người đang chuẩn bị vào buổi giao lưu. Thanh niên bên Phần Lan, thanh niên Jrai và bên đó là một người Trung Đông. Và đây là mấy em ở bên Kerava lên dự buổi giao lưu. Và đây là những chị em ở bên thành phố Raahe và Oulainen. Hello. Hôm nay mình sẽ thay chồng quay video vì anh đang làm MC. Hmâo mông sel sel. Anŭn yơh ta pơkă amăng Yôhanus yơh ta hmâo mông lĕ čang bưp nao rai, yua kơ sui ta bưp. Lĕ ta dŏ amăng lŏn čar ƀu bưp yơh, samơ̆ tơdah lĕ ƀu hmâo anŭn ta ƀu bưp yơh ôh. Anŭn yơh ta čang ngă hĭ sa thun sa wơ̆t čang kơ bưp. Anŭn bơni kơ abih bang ƀing mơ̆ng Kerava hmâo mơ̆n sang anŏ kơ ha Ama Salmon, bơni kơ ih, Ơi Adai ta čung ta dăp ih tơlơi rơnŭk rơnua. Laih hrơi ngui hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi. Laih sang anŏ amĭ Gabriel kơ kaĭ mơ̆n. Čang mơ̆ng Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun rĭm čô kơ ƀing ta čang kơ hiam drơi jan. Anŭn lŏ ta tơngăn anŭn mơ̆ kiăng hiam. Và sẽ là một lễ bắt đầu cầu nguyện. Rơkâo kơ ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ ƀing ta. Khua Yang ơi, gơmơi nao pơ anăp Ih amăng hrơi anai, amăng anai yơh gơmơi nao pơhơdơr kiăng kơ abih bang hơdip gŏp, đah glaĭ kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi juăt. Anai, ta lŏ găn nao pơ anăp dơ̆ng tah anai dŏ tơguan. Tơdah lĕ amăng anai hră anai dŏ tơguan, lŏ ta tăng yang anai hmâo amĭ Sara dŏ hĭ laih ƀing ta rơbat anai dih. Anai tơguan ƀing anai min dŏ, min ñăk hă, amĭ Sara ka truh hă. Thŏng jŏng ƀơi klŏng xe dih. Yă, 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 hi wa. Nao. Nao rŏng. Nao mơ̆ hŏ nao, nao čang pơ nao ta ñu ƀuh tui nao. Ƀing lai kơ čang. Đây là buổi giao lưu bên Phần Lan. Suang ba anai. Ƀing ta rai ngă abih bang. mơ̆n ta ƀuh. Laih anai anŭn ta rơkâo ƀing ta tơbiă pơgre ayăt anai hmâo mơ̆n hmâo sa čô kiăng adoh bơni kơ amăng hrơi anai kiăng kơ ƀing ta dŏ hmư̆ biă ñu hmâo tơlơi adoh. Kâo kơ ƀing sera đĭ adoh yơh. Chị Hương trình bày một ca khúc tặng tất cả mọi người trong ngày giao lưu văn hóa Jrai ở Phần Lan. Người ơi đừng vội quên nhé những chuyện vui buồn. Thời gian qua em vẫn đợi anh sẽ quay trở về. Ở nơi đây chỉ còn em vẫn đang đợi anh. Người chớ quên vội vàng, chớ quên vội vàng. Tình yêu ấy cho anh đậm sâu mãi trong tim em. Đừng cất xa vội vàng, cất xa với em. Người có biết trái tim em luôn yêu anh mãi thôi. Anh như con thú hoang, tình em giữ chân đầu ngàn, mảnh đất hoang sơ từ bao đời. Vì có em, em mang sức sống về với muôn ngàn. Ngày nắng lên, em đi xuống núi, đi qua làng anh. Nước tràn ta suối để em chùi. Anh nhìn em, em cười. Vì em là cô gái Jrai, cô gái Jrai, hoa Biết chấp nhận vui em xuống suối, mùi nước trên lưng em mang về buồn. Anh như con thú hoang, tìm em giữa chốn đại ngàn. Mang đất hoang xa từ bao đời, vì có anh, anh mang sức sống về với buôn làng. Ngày nắng lên, em đi xuống núi, đi qua làng anh. Ngược trăng tóc suối để em chồng, anh nhìn em, em cười. Vì anh là cô gái chào đời, cô gái chào đời, giờ nào mất sớm bao chàng say mê. Vì anh đã chán yêu em rồi, chán yêu em rồi, con tim chảy mãi nói không nên lời rằng anh đã yêu em rồi. Ngày nắng lên, em đi xuống núi, đi qua làng anh. Ngược trăng tóc suối để anh chụp hình, anh nhìn em, em cười. Vì em là cô gái chào đời, cô gái chào đời, giờ nào mất sớm bao chàng say mê. Vì anh đã chán yêu em rồi, chán yêu em rồi, con tim chảy mãi nói không nên lời rằng anh đã yêu em rồi. Bơni, thank you, thank you. Mơ̆ dua ƀai. Anŭn, anŭn ƀing ta dŏ iăt ta lŏ tơ̆ng tơgang nao, pơnăp tơ̆ng rơkâo kơ ơi Alexi hmâo tơlơi pơhiăp yang găn pơnăp bruă kơ ta tơngă brơi ñu pơhiăp lăng brơi kiăng kơ ƀing ta tơluh čăk iâu ƀing ta anai. Rơkâo anŭn ƀing ta brơi ñu hiăp ƀing ta hluh. Yong đi, ngă anih, ngă mon, ngă čô. Čang kơ hiăp či sĭ lĕ, hiăp hăng kơ. Kơ čang tơngia, ñu lĕ tơngia, ñu lĕ thâo dôm ngă ai dŏ anih ngă mon. Hăng ta lĕ kơra. Hăng ta anih, ta wơi. Hăng ngă anai yơh. Čang ta ngă anih, kiăng hăng ƀĭ, kơ či thâo ƀĭ. Kơ či lĕ Yuan lĕ yua či. Tăng mă tuč hiăp hĭ hĭ ñu dêh, ai dŏ yong mơ̆ tuč tuč. Hiăp. Yua tơngia ta čang ngui. Ih, ta lĕ juh lĕ kah kring ngui lĕ. Ôm bun. Mă sang Yuan, ñu lĕ tha, ta lĕ tha ta đu, ñu gah ngui. Đây là những hình ảnh tư liệu ngui, lô chứ đó. Ih, kĕt, tha. Ê Đê, Jrai, Ba Na, Tây Nguyên. Ta phi, ta ngui. Mấy cái hình ảnh tư liệu trước vào năm 1000, lúc chiến tranh Mỹ Pháp. 1950 mấy, hoặc là 1940 mấy đó. Čang dah mơ̆ng mơnăp, tơdah ta čang hiư̆m, tơm lĕ ta čang, čang mă, ta ră đĭ hăng anai. Dah wơ̆t dơi anŭn, tuah su mơnuih hlơi jang bruă, klam, lĕ ih, ngă prăk, ra prăk, ngă tơngan lĕ jang bruă ƀuh mă, anŭn, lĕ sa anŭn, lĕ ra, ta ngui lĕ ƀuh phŭn, ƀuh phŭn, yua ta kơ ta ƀuh phŭn, ñu anai ñu. Ñu thâo lĕ hrơi pô, yua ta tŭ ñu ngă dŏ ta gah ră, ñu ră ƀuh dua. Ñu anai ta ngui tui anŭn ta ƀu thâo. Samơ̆ ta ñu, ta dŏ ta rơkơt, ta thâo hơget ôh. Ayŏng adơi, mă mon, čơđai, mă, ƀing anai jing sa pran jua, pơsăn, Yuan hy sinh dih, ta pơsăn, anŭn mơ̆ng tah, tơlơi ta khăp. Yua ta khăp ta jing Jrai, ta pơtŏp hrơi anai, laih rơmui rơbit. Ƀu hmâo hlơi pơgŏ hlơi ôh. Laih anŭn kâo mơak mơ̆n kơ hmâo ƀing ta, hmâo pran jua, laih kơ pĭt hrŏm ƀing ta hmâo 1200 lu biă mă ê. 1200, kăp ƀing ta dưi djru hơdip. Dah abih bang ƀing ta lar sang, yua lar, tơlơi thuê sang mơ̆n, tơlơi kơnăm ƀơ̆ng ƀing ta. Ñu dŏ glaĭ anai 162 euro. Ƀing ta dŏ glaĭ. Ngă mơ̆n, tơlơi či yua yơh, dŏ glaĭ tơm anŭn. Kâo bơni abih bang ƀing ta. Sa pran jua, čih. Laih ƀing prăk, laih ƀing ta pơthâo lu kơ tơña, kơ gơ̆t. Anai kâo kiăng rai pơthâo hrup lĕ, ñu mă rai pơkă ñu pơhiăp đĭ laih, lĕ mơ̆ng sa thun anai ta hmâo pran jua pơyơr 1200. Laih anŭn ta trơi sang anŭn 240 sang. Laih anŭn ƀing blơi gơnam anŭn, blơi ƀing gơnam ta, ƀing ngă čĕ, ƀing gơ̆t anŭn, soi ñam ta kơ gơ̆t anŭn. Jing hĭ la 798 euro 90 sen. Laih dŏ prăk ta anai dŏ 162. Tơdah lĕ ƀing ta triệu kơ gơ̆t dơ̆ng anai dŏ hơdôm anai ta dưi blơi sel lĕ. Tơdah lĕ ƀu hmâo blơi anai, anai ta pioh lĕ dơ̆ng prăk anai. Yă jing hơdôm anai. Lĕ thâo anŭn lŏ ta tơgăn nao ƀơ̆ng huă, rơkâo kơ ơi Tơni đĭ pioh mông lĕ biă ta găn nao ƀơ̆ng huă yơh. Yua lĕ mông anai ƀu djơ̆ mông ta bơni abih bang ƀing ta. Tơdah lĕ kâo hiăp ƀu djơ̆ thâo gơ̆t rơkâo ƀing ta pap ñai brơi. Yua anai mơi pơtă tơm dih anŭn, ră anai mơi yua dua thun laih. Kơnap tơm krŏng ta pơm kŏn yơh. Anŭn bơni. Bơni kơ Ơi Adai, tăk jai ƀing ta mơ̆ng guah anai. Tơdah bơni kơ ƀing mĕt nong ayŏng adơi, ơi yă ană ƀôn, ƀing ană kơ ƀing ayŏng adơi ta ƀing tơwa kơ. Anai jing sa tơlơi, tơlơi hmâo pran jua, ta čang tơlơi kơ pơgop glaĭ mơ̆ng bruă, čang tơlơi thâo. Thâo hlâo čang či kơ mơ̆ng glaĭ kơ, biă mơ̆n kơ tơlơi anai. Tơdah ƀing ta čang kơ ƀing ană bă ƀing ta. Laih ană čô ƀing ta thâo krăn glaĭ ta jing kơ ƀing djai. Brơi ƀing ta gir yơh. Gir, pơgop, mơ̆ng tơlơi pơgop anai kơ. Rơkâo kơ ƀing ta pơtlon dơ̆ng yă, mơ̆ng jing hă ƀing ta lĕ tơlơi yôm tơmă. Tơlơi thâo, tơlơi ñu thâo glaĭ, kâo jing ană Jrai. Wơ̆t dah ama Phần Lan, amĭ Jrai, amĭ Phần Lan, ama Jrai. Ñu thâo krăn glaĭ ñu pô. Anai jing bruă tơngă jing jĕ, bruă hiam bruă mă. Laih anai kơ ƀing, laih anŭn, hmâo tơlơi pŏk jing anai. Anŭn yơh, ƀing ta anăm pơmĭn ôh, yua kơ đơđa ñu lĕ anai. Tơdah rai pơ anai pơgop tăng bruă anai yơh. Huĭ kơ mŭt amăng tơlơi đaŏ, ƀing đaŏ anai plư anai dih. Kơ tơlơi anai kâo kiăng laĭ kơtăk kơ ƀing ta, kơ anai djơ̆ kơ bruă đaŏ ôh. Ƀu djơ̆ kơ bruă gơgơ̆t ôh anai, jing bruă anai kiăng kơ pơthâo glaĭ kơ ană bă, ană čô ƀing ta. Laih dơ̆ng ta mơnuih mơ̆ng pă, wơ̆t dah gah Kon Tum, wơ̆t dah gah Pleiku, wơ̆t dah gah tơlơi Đức Cơ, ta jing ană Jrai, tơlơi anai kiăng kơ pơgop pơlir kiăng ană bă ƀing ta thâo jing sa tơlơi yôm tơmă. Tơlơi kiăng kơ pơđur kơ ƀing ta, anăm pơmĭn ôh, brơi ƀing ta pơgop bĕ. Hlơi pô kiăng kơ ană bă ñu thâo krăn, ñu thâo krăn glaĭ ñu, kơ̆ng djuai pă. Brơi pơgop bĕ kiăng kơ ƀing ñu thâo, laih kiăng ñu thâo hluh, ƀing ană bă ƀing ta. Tơdah ñu, kâo ană Phần Lan kâo djơ̆ Jrai ôh, tơdah amĭ kâo Phần Lan kâo djơ̆ Jrai ôh. Samơ̆ tơdah ta pơgop kơ tơlơi anai, ñu či thâo krăn. Kâo jing hăng gah, amĭ kâo gah anai, ama kâo jing kâo ăt mơnuih Jrai, kâo ăt mơnuih Phần Lan mơ̆n. Anai jing yôm ƀing ta bruă ƀing ta ngă mơ̆n. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng guah anai, jing ƀing hmâo pơkra lĕ anai kơ găn ƀơ̆ng kiăng kơ mă mơ̆ng hrơi ta kiăng kơ ƀô̆ ta ƀing ană bă, ană mơ̆n, ană čô, laih anŭn kơ abih bang ƀing ta rai hơdip mơ̆ng ta lĕ mơ̆ng hrơi anai. Ƀing ta kiăng găn yua, ăt ta bơni kơ Ơi Adai, yua kơ gơnam Ơi Adai. Ƀu hmâo tơlơi pap. Khua Yang ơi, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă, ƀu thâo tĭng, ƀu thâo yap ôh, ơ Ama. Mơ̆ bơni kơ Ih. Ƀu ƀuh ih ung klai. Mă ui tă met sai ñăm. Gơ̆n ñăm kơ kla ba kơ anai gĭt lĕ, lĕ răk keng yang pơbăng keng kăt truh. Tê lĕ ƀôk prŏng tên. Ih sĭ ƀơi ñăm mơ̆? Hă? Ƀơi pă. Ih răk. Kĕp mơ̆ng dih mơ̆ dah. Kĕp pet lep anŭn hai. Hiam ñu. Anai ñu jơ̆ kơ ñu. Quay tăm. Tăm gra soh tih. Čueng. Hello, gra. Hello. Hello, gra hiam. Gra hiam. Ô, tăm hiam. Hello, hiăp năng. Ê, phát biểu năng. Mơ̆ng ôlu. Hiư̆m pă ak mơ̆n hă hrơi anai hă? Ƀuh. Ñăm kơtô đuaĭ ƀing pôi. Tăm hiam, blơi ñăm lĕ ƀơi săm anai tăm hiam. Ăn cái này không thì tăm hiam. Ơ, ƀơi săm. Ơ, ƀơ̆ng tơ anŭn mă. Ƀơ̆ng tơ čô anŭn ƀơ̆ng čăk ôh hă. Ơ. Ơ. Anai, ta kiăng lŭk đĕt anai. Čơman anai. Čơman biă anai. Ya, ya, čăp anŭn kơ. Ƀơ̆ng anai đôč ñu. Ƀơ̆ng lu lu, keng ƀu hmâo tai, lĕ sang anai nă. Čơmă lah. Hiam đơi anai. Nhạc ƀai amĭ Sara tơ hŏn klai ak mơ̆. Arăng ơ. Ang blung anai hiam anai sui ñu ia pôl ñu lĕ lĕ. Čă yơh, yua, ia yơh. Hơi, ba pơ anai nă. Hơi. Ba, ba. Mă anŏ anŭn nă, mă anŏ anŭn tơ anŭn. Mă mơ̆ng anŭn nă ak ih. Ñu mă mơ̆ng su tơ anŭn. Mă pran mơ̆ng ană ñu. Hello. Ak mơ̆n hă? Ƀơ̆ng huă lu hă? Hơi, ba Tân. Ƀơ̆ng hă, ƀơ̆ng Ơi, mưa. Ñu ƀơ̆ng hă? Yă Lia. Yê. Ƀu hmâo măm mơ̆ pô ih. Ƀai, măm. Ih wih glĕ ngot. Ih wih glĕ pă anŭn hă. Nilo. Hello, gra hiam. Ak mơ̆n gra hiam. Nă, ƀôh. Năng găt lu nŭn nŭn. Hă? Pap đơi, ƀơ̆ng yua ơi. Kâo kaih dêh kơ. Kâo rup ih mơ̆n. Rui. Rui. Ƀơ̆ng huă lu hă? Ƀơ̆ng huă lu. Ƀơ̆ng lu lu anai. Hă? Hă? Ƀơ̆ng sĕt sĕt. Ƀơ̆ng ôh. Ƀơ̆ng ih, ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng ôh gih lĕ. Ƀơ̆ng ih. Ƀơ̆ng wă, ƀơ̆ng Kon Tum gih lĕ, ƀơ̆ng ôh hăn jing ñu ƀơ̆ng wă hăn ih. Ƀu dưi ƀơ̆ng ôh. Nao đan Very. Suali, Posu. Tŏng lô anai. Ôi, ôi, ngăn kơ. Ôi, blơi ñăm blơi săm kơ gra. Ai mua rau cải chua. Anai, brơi mă wĕt anai hă? Mă wĕt anai, ñu wơr rơtuh yơh. Ƀôh tơm ña kơ arăng sĭ hơget. Lĕ tăng brơi ăp ih nao čŭt tuai. Hơnă ƀôh. Kơ abih rum rum. Lĕ anai mă rĭ pơkă kơ mă brơi lĕ mă bit kơ anai. Ăp ih gleh lĕ. Gleh, gleh čăk mă. Anai. Sa, dua, klâo, pă, rơma. Anai, anai, gleh, anai. Čăm bui ih kiăng krĕng biă pă tun kơ mă. Mă brơi nao ƀu. Nè, Ricky yơh. Oh no. Đi, brơi yơh ñu anai. Oh no. Lễ hội, lễ hội mơmah lĕ. Mah nư tŏ kê kê. Anai, anai, đuaĭ đuaĭ, ƀu hmâo hơget ôh, ƀu hmâo liê mi hơget. Tŭk biă anai, biă anai. Tŭk biă anai, biă anai. Yang lain. Yua lĕ kran. Ih, kran. Anai kran. Anai lŏ. Mă anai, ih, gun mă, tao kơ đĕ, ih, mă, mă ngă hơget. Hei, lĕ brơi ñu anŭn kơ ñu ƀu ƀơ̆ng ôh drah. Ơ, ƀơ̆ng mơ̆n. Keng kơ kê sŏ ƀơ̆ng mă. Anai, nao Yuan pơ Phú Thiện, ƀĕ pô nao či pơh anai, sui čê anai. Bao nhiêu một ly? Chị ơi, bao nhiêu một ly? Ơ, chè Thái rẻ thế. Chè rẻ thôi. Ờ. Tui anai yơh, ih plĕ đa tơ̆ng lu đa. Plĕ kiăng tơlơi ñu anai. Nói là cái này. Anai mơ̆n anai kơ̆n anai tiếp anai. Bánh ngọt uống cà phê. Omena Pirka.